Halo teman-teman, ini Bunces lagi mau ambil lemon teman-teman. Ini lemon yang ditanam sama Umi Cesia ya. Ini ada berapa buah ya? 4 buah deh kalau nggak salah buahnya, dan satunya mau Bunces panen. Ini mau dibikin obat teman-teman. Halo, assalamualaikum teman-teman. Selamat datang kembali di channel Cesha dan Brilian. Apa kabarnya teman-teman hari ini? Semoga selalu ke dalam keadaan sehat ya. Oh iya teman-teman, ini tanamannya Umi Cesha ya. Ini ada pohon mangga, ada pohon coklat juga, dan ini pohon jeruk. Ini lemon ini ya teman-teman. Ini lemonnya ada buahnya yang besar tuh udah ada 3 ya, ada juga yang kecil-kecil, dan Bunces mau panen satu aja karena satu aja itu airnya udah banyak banget ya teman-teman. Setelah lebaran biasanya itu kan kita banyak makan kue, terus banyak makanan yang bersantan, dan setelah berpuasa 1 bulan kita banyak makan makanan yang disajikan itu pasti kita makan gitu, dan biasanya kebanyakan itu jadi batuk ya teman-teman. Ini Bunces, Cesia sama Brilian juga lagi nggak enak badan, sakit tenggorokan, jadi Bunces memutuskan untuk bikin jeruk nipis sih bagusnya, tapi karena nggak ada kita pakai lemon ya. Jadi lemon itu biasanya dicampur kecap jadi obat batuk yang bagus banget teman-teman. Cesia Brilian juga kalau lagi nggak enak badan, kalau mau batuk itu dikasih ini langsung nggak jadi gitu batuknya teman-teman. Nah ini lemonnya besar banget tuh teman-teman, sebesar itu teman-teman lemonnya. Nah ini potongan keduanya mau Bunces masukin, bijinya banyak ya teman-teman. Ini lemon yang ditanam sama Umi Cesia, tuh besar banget ya lemonnya ya teman-teman. Ini lemonnya kita ambil airnya dulu. Nah kita peras airnya sampai habis ya. Nanti kalau airnya udah habis, baru deh kita tambahkan dengan kecap manis ya teman-teman. Nah ini setelah Bunces tambah dengan kecap manis. Nah fungsi dari kecap manis ini agar rasa dari jeruk nipis atau lemonnya itu enggak terlalu asam teman-teman. Wah ini udah enak teman-teman, Bunces suka banget yang asam-asam. Jadi ini obat batuk bisa dipakai buat anak-anak, buat orang dewasa. Insya Allah dengan bantuan Allah Subhanahu wa Ta'ala ini batuknya bisa jadi mereda dan bisa sembuh ya teman-teman. Bunces biasanya nggak menambahkan air lagi ya teman-teman, hanya jeruk nipis dan juga kecap aja. Nah ini tanaman, sebagian kecil tanaman dari Umi Cesia ya. Ada pohon lemon, ada lengkeng juga tapi masih kecil ya teman-teman dan belum berbuah lengkengnya, dan juga ada jambu bol. Nah ini buah lemonnya teman-teman. Ini lemon yang ini udah mulai kuning juga ya teman-teman, bentar lagi juga udah bisa dipanen. Nah ini juga, nah tuh ada 3 yang udah mulai besar dan ada yang kecilnya pohon lemonnya. Selain tanaman buah, Uminya Cesi juga nanam sayuran teman-teman. Ada beberapa sayuran yang ditanam di sini. Untuk
teman-teman yang udah menonton video ini. Terima kasih banyak Bun Cas ucapkan. Dan mohon maaf lahir batin, minal aidin wal faizin. Mohon maaf lahir batin ya teman-teman. Semoga kita selalu dalam lindungan Allah dan dilancarkan segala urusannya. Semoga kita bisa berkumpul lagi dan bertemu lagi dengan Ramadan tahun depan, dan juga bisa merayakan hari raya Idul Fitri tahun depan lagi. Dan sehat selalu ya teman-teman semuanya. Dan terima kasih banyak. Sampai jumpa lagi di video-video yang selanjutnya. Semoga video ini bisa bermanfaat ya. Untuk yang baru menemukan channel ini, terima kasih banyak sudah menonton sampai akhir. Jangan lupa like, comment, share, dan subscribe. Terima kasih banyak. Dadah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.